meko patimpeng kahu saltingkah terkenal apa di sana. Salome ya bendungannya, kalau patimpeng ya cenggorengna. Kalau di kahu terkenal polosan regona. Balaceng barbok lamuru cendrana. Balaceng banyak apa di sana. Di Barembok banyak kapal kayu, kalau lamur kubur raja-raja. Di Cendrana ya tentu banyak bukan. Maratonra aja ngale, mato aja terkenal apa di sana. Kalau di Mar tentara Sandrego, kalau di Tonrang pantai tetenya aja ngale terkenal waju botina. Amali bengo telu limpoe, ambok teli ada apa di sana. Di Amali ada tabae, kalau di Bengo ada sumpah lampu. Telu limpoe ya banyak tupu-tupuna. Polisi ponre liburan si bulu polisi terkenal apa di sana. Kalau di Ponrenggola celana, kalau liburan jembatan Timbana. Si bulu ya tentu capa ujuna. Tesi Jawa telu siating Cina awam pone. Tesi Jawa terkenal apa di sana. Telu siating si cucu Sulo, kalau di Cina pabrik gulanya awam pone terkenal songkok recana. Shani Laprika juara bola aju, ada apa di sana. Bonto Shani Mega Shani, nah kalau di Lapri banyak warungnya. Kajuara pesantren 77 duai ulawa palaka dua bocoe. Ula pak duai terkenal apa di sana. Di Ulaweng terkenal bakana, kalau palaka ya arung palaka dua bocoe terkenal bale Cambana.
busurnya. Kalau di barat ada stadionnya, kalau di timur Bajoy dan Tanjung Palete. Itu semua ada di Kabupaten Bone. saya pribadi atau Mahabharata abotinya mu amati.
manamu ira rilale ngatiku usedina karebamu elok ripatu dapoti Andri nataru pediku aku lena kasih mulai siri janjimu janji mengi ripatu dapoti angri lebih rangi upalau nyawaku sampai di keguraku pondro di tanah la pondro kasih tahu puji galasi anggotai tetapi sarapamu nak kuasai bangkuku ripatu dapot tipe naku bunuh ilakaimu terire nikah andri nataru pediku naku lena kasih mulai siri janjimu Azim ripatu dapoti angri lebih rangi upalau nyawaku sampai di keguraiku pondro di tanah la pondro kasih tahu puji nalasi anggotai tetapi sarapamu nak kuasai bangkuku
Salipuri sarai nawa Taroni tajam mata riatiku mencaji saraudaniku engkaki misengiatiku malade mudani Pojiku de gaga pagangkana siagana itana ulola tepajama sapa upu bisa
ajak dia merenua Uradena kita dece reko iya mata jengi Ura uing iso sipamu iko tau rangga serang mabelani ngebece iya mumpuni rasae sorong ni papujimu ajak dia merenua Uradena kita dece reko iya utara jengi Dewi bawa ni cinamu Poding muri lainge Wega wapa rokalo Sapa makung rei bangsamu Dan dia kan ia hari Burani ajak dia orang tua Uradena kita dece reko iya mutara jengi Dewi bawa ni cinamu Papoding muri lainge Wega wapa rokalo Sapa makung rei bangsamu Dan dia kan ia tamri Burani Macam tahu Pasorok ni papujimu ajak dia orang tua Uradena kita dece reko iya muta jeng Ura ui sosipamu iko tahu rangga serang mabelani ngebece yang pilih saya
sorong ni papujimu ajak ia muranua uradena mita dece reko ia mutang jadi Puraka malah denenia suku mapoji lauria leta lauria leta riolo dena panamu berdiri hatiku puragi mencajita